I whakahokia atu te tūpāpaku o Lawrence Teepa Moon ki tōna whānau i te rā nei. He mea wero ia ki te oka kia mate i te rā whaiāipo o te ao i tērā wiki i Tūranganui a Kiwa. Hei tā ngā kaimahi tūkino whānau, ki te kore ngā whānau e whāki kōrero mō ngā mahi tūkino i roto i a rātou, koinei te hua. Koinei a Lawrence Teepa Moon, 33 ōna tau, e toru āna tamariki. He mea wero ki te oka i te pō o te Tūrei. I te kāinga o ōna mātua tōna whānau e whakarite ana i a rātou anō kia tae mai tōna tūpāpaku. Koinei te whare i riro ai a Teepa Moon i te rā aroha o te ao. Kua mauheretia tōna hoa rangatira, e whakapaetia ana nāna ia i kōhuru. Kāore te whānau pani i hiahia ki te kōrero ki taku kāmera, heoi hei tā rātou e ngau tonu ana te mamae me te riri i a rātou. Heoi i wātea ētahi o ngā hoa o Lawrence ki te kōrero mōna. Me and him we're pretty close you know, every time we had a drink you know we're pretty tight nearly every week I was drinking with him and you know he's a pretty good fella, quiet dude yeah and he was all about his kids really other than drinking yeah loved his fishing, loved his outdoors. Ko John Payton tētahi i tae atu ki te whakangahau i te Tūrei. Yeah, it's quite a shock to all of us, you know, we still can't believe it, can't even, yeah, it's just got our minds all twisted at the moment, yeah, a bit sad. Engari anō mō te whānau o te whakatuaki, e kore rātou e whakapono mā te ture Pākehā tā rātou tamāhine e whakawā. It's a tribal matter, it's nothing to do with the, with the government of New Zealand, it's to do with the government of tangata whenua. So this is where we are now, so what we're saying right now, give our, our moko back to us. He take tēnei e haehae ana i te ngākau o tēnei māngai aukati i te mahi tūkino. We're working just to promote that message that if people do know what's going on, that somebody says something, that we um, don't stand aside and, uh, and let these things happen. The more times we can speak out and make a stand, the less times that these tragedies will happen. Hei te 10 karaka te Mane ka whakahokia te taonga o te mate ki te kōpū o Papatuanuku. Irina Smith, Te Karere.